MCA wa wadi ya Thange Eric Atumo nĩwaandĩkĩthye statement kĩsesenĩ kya volisi kya Makueni kwa kĩla ũkũweta thayũ wake wĩ mũisyonĩ ĩtina wa kũweta kũtĩsw'a nĩ ũmwe wa memba wa mbunge ĩsu ya Makueni. Katumo easya kana mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩno, Kisungi Katete, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Kĩthungu Kĩtũndũ, anamũtĩsisye amwĩa kana nũkũmwĩkĩĩa sumu kũmũmina. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Nĩ visa wa OB ya wakelĩ wa matukũ 5 ma mwei ũũ wa 8 ĩtina wa MCA ũũ wa wodi ya Thange Eric Katumo kũandĩkĩthya statement kĩsesenĩ kya volisi kya Makueni kaũntĩnĩ ya Makueni. Nthĩnĩ wa kĩla ũkũtetetwa na atelemilwe kumw'a thayũ kwĩsĩla nzĩa ya kwĩkĩwa sumu nĩ amwe ma memba ma mbunge ya kaũnti ĩĩ ya Makueni. Kĩtumi kĩla Mheshimiwa Kisungi wa Katete ũnambĩie nũnũmbĩkĩa sumu nĩkyo kĩĩ. Nĩwookie enda kwananga mbunge na kumya andũ komitiinĩ, angĩ kũmavĩndũanĩsya, akaumya ma chairman, kuma vice chairman, ma vice chair, ekĩa andũ ala ũkwenda, nĩ kana atwae mbunge ũndũ ũkwenda. Na vyũ ĩla kyeekĩthie naendie kotinĩ noosa kĩndũ kĩtawa court order kana court injunction ya kũkamya process ila syonthe ila syaendee. Na noosa court order, na serve speaker, clerk, majority leader na syama ila ingĩ syĩ vu mbunge. Na twaumalũka, twamina mbunge, ũndũ twaumalũkile vu nza, twĩ discuss ũndũ kawaida members ma discuss ya nza. Na ambĩa kyu neeka, vai vandũ kĩthi, nakwa namwĩa koti nĩyamũa, na ndineena kĩndũ kĩ kotinĩ. Nĩvo nambĩie kana kamũndũ kaa ngĩta kũmina kũkwĩkĩa sumu. That, isu nĩsyo statement ila namekie. Nambĩtie kamũndũ kaa ngĩta kũmina na kũkwĩkĩa sumu. Kwĩanana na MCA Katumo ũla wĩ tamunĩ yake ya mbee ta MCA wa wodi ya Thange ĩtina wa kũsakũa ungu wa kyama kya Muungano ũsakũaninĩ mũvĩtu wa 2022, nĩ kana mathĩna make maumanĩte na ĩtambya yake ya kũkũnanga mĩomo silikalĩnĩ ya katĩ imanthĩe ene nthĩ ũsũngĩo wa mauta ala metĩkie wodinĩ yake mwakanĩ wa 2015. Ĩtambya ĩla ũkũweta ta nĩyĩw'ĩthisye woo ĩkambi ya kyama kya Wiper kĩla kĩnambĩĩsye ĩtambya ya kũmũvetanga kamitiinĩ ĩla ũũngamĩe mbungenĩ ĩĩ ya Makueni. Ĩtambya ĩla ũnaũngamisye kwĩsĩla kũthatya ĩkoani kotinĩ. Kwĩna political differences. Na kĩndũ kĩĩ kĩnaetiwe ĩla nĩnamũie ũtethya andũ makwa ma Thange issue ya mauta. Mpaka twesa ũvika vandũ twanengwe restoration order na andũ ma NEMA, na ĩkoani naĩ kotinĩ yasyoka yamũa in our favor ta andũ ma Thange. Twanengwa mbesa mbingĩ vyũ. Na vai vandũ naendete. Vai vandũ naendete. Nĩnaenda mpaka State House kũkũlya mũsumbĩ asisye kĩndũ kĩĩ kya Thange. Naenda mpaka kwa Gavana Mutula. Naenda mpaka kwa ministry. Twesa mpaka Senate. Nĩvo mesie kũkwatĩa restoration order. Na kĩndũ kyu twamina kwĩka nĩ kwĩthĩa andũ mana kongwĩkĩa nũndũ wa nguma. Nĩkĩaa nũndũ wa andũ makwa ala mandũmie. Na we Kĩsungi ona Katumo tũnũkwenda compete. Issue sya nguma, ndio need nguma, lakini need andũ makwa ma Thange. Ala manzakũie, nĩmawakilishe, nĩmatetee, na kĩla ndonya kũkwata vandũ ndonya kwosa kwa niaba ya andũ asu, nose vala kĩ. Ũyũ Kĩsungi ndeso nilipitĩte. Ũneenany'anĩ na nzĩa ya simũ na mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya Makueni Kĩsungi Katete ũla ũkũwetwa kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ, nĩwaĩkĩĩthya ĩtambya ya kũmũvetanga MCA wa wodi ya Thange Eric Katumo kamitiinĩ kauta yumanĩte nake kwĩthĩa ithũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ya katĩ. Aiweta ũsu nĩw'o mwolooto wa kyama kya Wiper, kĩndũ kĩla MCA Katumo aweta Kĩsungi ta ũkũtũmĩa kĩthũi kũtongosya mbungenĩ ya Makueni. Kwĩtha nĩ mũnini kwa ũkũũ vala wĩ, kĩu kĩ so intimidate kũema kũwakilisha andũ makwa ma Thange na kũtetea mpaka andũ ala me mbunge mateneenea, maumĩtwe komitiinĩ, angĩ maumĩtwe mavete responsibility. Nĩtetea andũ ma Thange, na nĩsyoka nĩtetea andũ ma Makueni, na nĩtetea members, MCAs ma Makueni, ala mauma komitiinĩ matemeteteesya mpaka Kĩsungi amanya kana ũtongoi, wanimie ũnengwa ũtongoi, ũtongoesya andũ monthe, ala maũsapoti na mataũsapoti. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.